So umama xa esitsho ndikhomba akayazi njengoba ethi ndibulahlekarha, akayazi nento yoba le ngoma lo 139 Psalms 139 andisamfundi nje, ndivele ndamenza netune yento yoba ndimcule qho. Where can I go from thee? Where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I descend into hell, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, even thy hand shall guide me, and thy right hand shall hold me fast. If I say, surely the darkness will hide me, and the light become night around me, even the darkness will not be dark to you, the night will shine like the day. Ndiqhubeka nayo. Qabadu, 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 qabadu. Bonke abahlobo bevuya xa bekhwelela ihashe. Ndisebenzise loo tune kuba ngoku andisenanto kwenza na-religion, ndikwizinto ezi-neutral ezisapota le nto endikuyo. So ndathatha loo nursery rhyme. Kuthiwa yi-nursery rhyme nayo xa ithi qabadu, okanye zii-nursery rhyme xa zinge-English, but ndasebenzisa loo tune.